Jangan lupa jaga kesehatan teman-teman, lagi musim batuk-batuk, lagi musim flu-flu, L super flu, you know what I mean? Kalau misalnya kalian pernah dengar kabar-kabar ya super flu, itu nyata ya teman-teman. Dan menurut aku sih hati-hati juga kalau misalnya kalian sering join Discord voice call malam-malam, soalnya ada info-info yang aku dapatkan dari pihak-pihak tertentu, katanya virusnya menyebar lewat mic. Apakah benar? Virusnya menyebar lewat voice call Discord, menyebar lewat mic. Oh my god. Udah kalian kan masuk tuh ke mic-micnya teman-teman. Makanya jangan lupa pakai pop filter, kalau nggak pakai filter di mic kalian ya guys ya.